Ini mobil bang, udah 2 minggu bang saya nggak jalan. Karena saya udah tutup kemarin kan, kekurangan karyawan. Jadi sekarang saya mau jalan lagi. Tapi waktu saya hidupin nih bang, apa tuh bang? Bunyi apa ya? Saya nggak pernah pula kayak gitu bang. Dia pernah juga kayak gini. Saya bawa ke bengkel, tapi katanya udah hilang. Terus dia kok makin aneh gitu. Kalau di on kan langsung kayak gitu dia. Bunyi apa ya? Saya nggak pernah pula kayak gitu bang. Kalau di on kan langsung kayak gitu dia.